bisa diterima ya. Tergantung di situ aja deh. Coba lihat tangan kirinya, apa ada jodoh atau tidak kita? Oh iya. Nggak ada dia mah, saya kali ada. Ini dulu. Oh ini jodohnya ini ada sama saya tuh. Hokinya juga bagus. Bagus, ya? Waduh iya. Bakal jadi calon nyonya juragan bandar sayur Pasar Induk. Masa benih? Iya. Apalagi kalau sama saya. Ya. Wah, ini Kalau begitu pikiran mak lu nggak bener, mak. Agak. Orang kalau mau kawin, kalau punya anak, apa yang anak bilangin pakai. Nah, Kalau punya saudara, saudara omongin pakai. Nah, ini Punya nih. orang tua nasehatin, ambil yang benar. Nikah sih emang sendiri. Nanti kalau giliran berantem, walah perang sabil. Mertua ngikut, ipar ngikut. Lo kecil, keinjak mati. Mati. Siapa mati? Mamat? Iya. Kalau Mamat mati, Megan, tukang pakaian keuntungannya dikit. Lah bagaimana keuntungannya mau banyak kalau orang lain 15 meter belum cukup, Mamat cukup setengah meter dibungkus cukup. Cukup, irit. Kagak, Pak Mir. Mamat bilang begitu. Mamat dicuekin. Dicuekin lo. Dianggap nggak ada Mamat, dianggap patung. Coba pikir. Lu sih yang mau Pikir. gede-gede lu. Lu gedean dong. Dalam makan banyak, Pak Mir saya. Jangan, kalau perlu kalau pagi tuh kaki lu ditarik sono, kepala tarik sini, suruh mak lu sama nenek lu. Nah, tarik mah. Orang di kampung gua kecil, begitu kalau pagi ditarik sono, ditarik kemari tak seminggu. Ntar melar tuh, pelan. Panjang. Copot kakinya. Gan, kalau saya mah omongan si Mamat, rasa saya nggak yakin, kan. Nah, gini kenapa? Soalnya gini, ya, biarpun emaknya si Mamat memang galak sama dia, tapi penenek lu mat sama lu sayangnya bener-bener sayang mat, sampai digendong, sampai diapain, masa lu dimarahin sama emak lu, nenek lu diem aja. Ya, ngiring nyaring enggak. Lu nyelemes ke taksir nih. Ini kalau dengar urusan lelaki nih, nenek sama emak udah cekian, satu cekian. Cekian? Cekian. Oh. Orang janda, sama-sama janda. Emak lu sering main kartu? Bukan. Itu lu kata Bukan, cekian. bukan. Lu kata cekian. Maksudnya samaan, beduk. Oh, Nenek lo Heeh. yang udah tua, Iya. yang umurnya tinggal dikit, yang dandannya kayak Belanda gile. Emang, Gan, kalau boleh saya tahu, emang juragan udah pernah ngeliat ke negeri Belanda ada yang gila kan? Nah, dulu kan banyak Belanda di sini. Nah itu nenek lo kan dulu Belanda. Apaan? Kan Belanda itu udah nenek gandeng. Bilangin sampai nama nenek lo, pikirin 2 kali 2 meter bakal kuburannya, enak aja. Sayang sama cucu. Gan, emaknya si Mamat makanya begitu juga sama si Mamat emang benci udah lama saya tahu. Benci sama si Mamat? Soalnya begini kan, si Mamat dulu kagak begitu. Sekarang bayangin ngeliat si Mamat, sama aja kita ngeliat manusia yang dari Apollo turun. Ini ngomong-ngomong, calon bapak tiri lu siapa namanya? Bon Jovi, Ben Jovi. Bon Jovi penyanyi dong. Malu kalau mau Bon Jovi sih. Boni begitu. Oh, tukang Boni. Bukan. Tukang apa? Boni. Yang sering lewat mah bukan tukang bomi. Tukang. Bukan tukang boni, tukang bem bem. Bukan, bukan gua. Pokoknya ada sep beni Boni. Lu mah nggak tahu, Mat. Saya yang tahu, Gan. Lu tahu, Bang? Ya. Lu tahu kisahnya? Urusan itu udah di kantong saya, Gan, sebenarnya. Cuma saya nggak mau ngomong. Coba gimana? Mat, lu tahu nggak? Itu yang calon bapak lu namanya Sabeni. Ah, itu bener. Sabeni, Sabeni. Sabeni. Wah, Mat, Sabeni. Gua mah kesian sama lu. Sabeni, bininya banyak. Banyak? Yang satu, yang muda di Bukit Duri. Bukit Lu Duri. jangan nongkrong begitu lu, Mat. Ah, kurang ajar lu. Lu ke bawah. Nongkrong kayak begitu. Diri, diri. Bininya banyak tuh. Diri. Ah, dari tadi dong, Pak Amir. Iya. Pak Amir beneran sama Pak. Bukan di situ, kaki lu di sini. Ah, ah. Lu udah gua kasih hati, gua mau ajak ngomong juga udah bagus lu. Diambulin lu kagak ngerti. Oh, Sabeni, benar Sabeni. Sabeni, bininya 3, Mat. 3? Yang satu di Kampung Duri, yang muda. Bukit Duri. Bukit Duri. Yang kedua orang Bogor. Orang Bogor. Orang Bogor. Nah, ini yang gua ngeri bukan orang Bogor, Mat. Yang mana? Yang gua ngeri yang orang pojokan Kampung Bengek. Orangnya mana serem. Itu bini tua, Mat. Serem. Gua udah berapa kali mergokin, Mat. Yang tua nih. Kalau lagi marah suka gigit kuping. Ya. Mati lu, Mat. Aduh, Mat. Ini kaki lu, kaki. Iya Ini takut belum, takut kan? tapi kaki turun, Ini belum, Mat. ntar gua kemenin. Kotor. Kasihan. Mangkenya. Ya. Rasain kuping lu hilang bakal, Mat. Ya. Sekarang lu sidikin. Siapa sih yang jadi comblangnya siapa? Bang Kuro. Kuro bilang apa? Itu bilang begitu. Jadi bilang duda. Bilangnya duda. Duda. Kuro yang bilang. Oh. Lu kayak nggak kenal si Kuro. Kadang-kadang bayam dibilang kangkung. Apa juga diobyekin sama si Kuro. Kalau perlu palanya diobyekin, tahu nggak? Bisa jadi kan. Dulu dia ngomong, ini kol, nggak tahu bukannya kolnya dibungkus. Apaan? Palanya diikat. Gan, barangkali kan, kalau yang namanya si Kuro, saya udah tahu Gan, si Kuro hatinya. Si Kuro mah Gan yang penting dapat duit. Rasanya udah disogok si Kuro nih. Sogok sama Sogok apa? pakai galak. Iya orang nyengit rambutan. Pakai galak maksud gua disogok sama duit, bego. Itu bego, disuap, bego. Ya disuap, tapi ini mulut lu mamprot. Mana mulut lu bau lu ah. Orang cuma jengkol. Ya pantas. Iya, Iya, emang makanya. Bang Mari ya, soalnya udah awal. Apa kata gue dia ngomong-ngomongin orang ya? Bukan. Yang ini sama mamanya sama mirip mudenya sama. Ah iya, ngomong-ngomong nih sambil kopinya. Yang bener. Ayo jangan malu-malu. Ya, di Kemarin sini mah sih. Ini Saya baru minum nih. iya diminum itu. Oh, boleh. Ini makanannya cuma ada segini aja. Emangnya nggak ada lagi. Maklumin aja, maklumin. Jangan. Tidak apa-apa. Maaf ya, maaf Tidak ya. apa-apa. Pada jatuh ini. Tidak apa-apa. Sekali lagi nggak apa-apa. Maaf saya, maaf. Tidak apa-apa. Emang saya orangnya begitu, suka gemeteran. Oh, iya. Kalau gemeteran kelihatan tambah cantik. Iya. Ngomong-ngomong saya bisa duduk di tengah. Di mana? Boleh, boleh. Di tengah. Udah ngasih aja lu. Lu mau duduk di sini. Mau duduk di mana? Di tengah saja. Ah, disilakan. Permisi. Iya. Bagaimana perasaan sejak ditanggal sama suami gitu? Apa-apa sih, cuma ya sakit hati aja. Tapi ya kalau ada yang mau yang lebih dari suami saya sih, ya nggak apa-apa. Dia udah lama jadi janda, saya juga gitu juga. Sama dikit. Ini coba begini. Jadi tangan saya ada tuh. Ini sih tangan ngalur ke pasir dulu ini tangannya. Dia ditinggal 3 tahun sama lakinya. Oh. Nah kalau saya 6 tahun. Oh. Lamaan saya. Oh iya, udah agak karatan sedikit dong ya. Memang bos. Bukannya Ibarat paku rendam di tanah udah karatan. Iya. Bukannya karat. Ah. Sesianan udah. Maaf ya. Ini ngomong-ngomong umurnya berapa? Umur saya baru 36. 36. Oh. Kalau Ses umurnya berapa? Oh, nah, umur saya? Iya. Baru cepet jigo. Cepet jigo. Cepet jigo berapa sih? Apaan? 125. 125 kebanyakan. Kurangin lagi. Kurangin dikit. Dibalik. Oh, dibalik jadi 63. Iya. Oh, masih kelihatan muda. Masih cantik ya? Iya. Sana dulu. Masih bahenol sih. Terus kakak kalungnya bagus deh. Udah sebelah sini, Ra. Udah sebelah sini, Ra. Tante. Kakak ini apaan, Kak? Oh, Itu ini telepon. Ini handphone namanya. Nama handphone. Ini juga belinya jauh ini. Emak sih selalu juga begitu pegang-pegang semua. Tante, biar aja dulu tante. Terus bagaimana selama ditinggal suami itu apa pencarian sehari-harinya gitu? Tanggung jawab sehari-harinya gitu. Apa ya? Anak saya kan ambil ban. Usahanya bos. Ada apa waktu itu? Enggak ada apa-apa. Usahanya tambal ban. Oh, tambal ban. Oh. Makanya jadi saya kesian sama saya itu kadang-kadang. Ada apa sih? Saya lagi numpang ngaca. Rupanya senang. Soalnya udah lama ditinggal. Iya. Iya di sini nggak ada lelaki, nggak ada yang jagain rumah, nggak ada yang tanggung jawab, kita semua dua ada jande. Oh. Kalau memangnya ya ada yang mau nanggung sih ya, mak ya. Jadi kira-kira kalau saya melamar itu saya bisa diterima ya? Tergantung di situ aja deh. Coba lihat tangan kirinya, apa ada jodoh atau tidak kita? Oh iya. Nggak ada dia mah, saya kali ada. Ini dulu. Oh ini jodohnya ini ada sama saya tuh. Hokinya juga bagus. Bagus, ya? Waduh iya. Bakal jadi calon nyonya juragan bandar sayur Pasar Induk. Bisa benih. Iya. Apalagi kalau sama saya. Lihat. Wah ini umur pendek ini. Nggak lama lagi nih. Dapat jodoh, dapat jodoh. Dapat jodoh. Kagak di kalau Sabeni sama Maria, cinta yang hilang. Bijinya Sabeni dua no. Tiga jadi biji tiga, Sri lumbu dunia ninggal di dunia. Emang kode pakai biji-biji nomor. Biji. Itu istilahnya, Bos. Istilah Oh, orang dulu. istilah. Oh. Itu apa namanya hitung-hitungan. Hitungan Oh, itu. primbon. Oh. Ini gimana sih mak? Mak bawain ngedesek mulu. Ya udah ngomong dong. Jadi maksud saya begini, dalam waktu dekat ini saya ada rencana mau datang kunjungan yang kedua kemarin. Ayo dong. Iya, sebentar. Lupain Bernafsu untuk mendapatkan kedudukan. Si. Nomor berapa nih? 12. Si. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Look. Laporan Pak RT. Kenapa? Laki saya udah 4 hari 4 malam kagak pulang. Katanya saya dengar-dengar kabar burung nih ya. Dia mau kawin sama perempuan sini. Apa Pak RT dengar? Kawin? Iya. Ya kan ibu punya laki. Ya itu dia, lakinya kagak pulang. Emang ibu udah cerai sama lakinya? Belum, kagak cerai kagak, masih jadi bininya. Oh, belum dicerai? Belum. Belum dicerai ibu nggak bisa kawin, Bu. Bukan saya yang mau kawin. Laki saya kagak pulang, adanya di kampung sini katanya mau kawin lagi, Pak RT. Tolongin dong, Pak RT. Menurut hukum agama.